Hello friend, welcome back to my YouTube channel. Ani khe khorang disturb wngjak tu, charo khorang wngjak, taro tamoni phaidi. So hinkhe chwng twnwi, so hinkhe kam khainani phaijak, kuai chara, anaros bagan tangnani bagwi phaijak, onek bolong wngkha. Hinkhe tabuk kunu kam rok bo kwrwi, hinkhe emne kam kwrwi tongmano, mane tangwi rwkha kele khe poriskar wngo. Hinkhe tak to anaros rok bor permani somoi, hinkhe anaros bo bathai thana bagwi phan mano, onek poriskar khai rwna hinwi phaijak. Chwng tini hinkhe ani tini vlog no poilani simi sesak nai tongdi. Hinkhe onek bolong wngbai sukha. Kuai chara khai to kiya to torjak, but bolongni bagwi joto son. Abo khe aro lilagwi tongo aram khai. Joto bolong wngkha. Hinkhe ang twnwi aswk khe kosto khe video khaio sadung, kam bo khaio, kam khaide khaide aswk sadung dio kam khaio, kam khaide khaide baswk kosto kosto khe ang vlog ma salam. Nok bo ang aswk kosto kosto khe video khai mani, ano mane khamchusa wngjagwi phung light to kaisa rwna nangmani, ang chongo nok rwna hinwi light le kaisa tangkhe aswk ang kosto kosto khe sadungo kam khaide khaide vlog salamani bagwi nok ano khakamwi light le kaisa rwna hinwi chongo. Aswk no khe thank you jotono hambai. Khe nai tongdi ang tini vlog no. Bobo kam khai chubago chwngno. Naidi bwswk maya gwnang chwngno kam khai chubago. Wal walwi phung. Tobo bagan sai chubago phangsalai kokbo hino. Noklo. Khai dak tei kam khai. Eke saji mai moso galai. Kam khai ake mai chariya. Bolongni masano choli tongphira. Bolongo besero bai. Colour bai, wow. Oboni colour kagwi paijak do, miyago chair katar lagai rogo. Oro mi tar naithok no tongkha masano kosi khe. Kulu. Oi, na hwnkhe rijang. Abo khe kulu pha. Abo khe kulu, emo khe kulu ma. Ma mani kulu ma. Kulu ma. Ih, sima kulu kwrwi kha. Emo khe kulu, medreng khai. Bo khe ma mani kulu ma. Kulu mai, kulu ma. Bo kainwi kam khai chubago chwngno. Kiyalai kiya poriskar wngo hinwi bo bono anaros bathai rok mung khai hwnkhe chathai phun. So hinkhe finally obo khe sai paijak. Tei kuai tongo, nango. Anaros tongo, poriskar wngkha, o jaga khe sayako bolong bai tongo, son mamang son. Anaros bobar naithok naithok wng tongkha. Aro kaisa, aro. Finally, chwng nogo thangsinai, David cha hokha, ang kaisa, naikhan, sibe lengjakha bo. Kulu hai khai diba? O sini hamjang. So, hinkhe chwng abo saimani, jabra nobo mangna siya, hachingo rwna bagwi chwng lanai, joma khai tonjak. Omo khe son joma khai tonjak, chwng twlai thanai. Omono chwng lanai, lagoi hachingo rwi rwnai. Hinkhe oboni vlog bo sokpai tongo daktino. Hinkhe tini bagwi aswkno si onek lengjakha. Hinkhe tini bagwi aswkno tini vlog hinkhe ani vlog no tini vlog poila simi se sa Naitongma bagwi hambai jotono hinkhe ani channel o katal wngwi tongo hinkhe subscribe khai rwdi. Aro ani video chajak tongkhe like kaisa khai rwdi. Hinkhe aswkno tini bagwi tei nwng joto kheno support khai tongo hinkhe ba ang regular vlog khai tongnai. Hinkhe tini bai aswkno jotono sarikam birthday program. Tata.